naende omwanche omorigereria bw'egeteseni kia Ndizi TV, eye nentunda eyende naende twachire iga iga ase estudio ya Ominto Brighton amesonga kando kidogo, ekero bono tokomerana nabanyakieni baikire iga iga ase estudio torasange amange igoro ye rituko eri. Tiana koba iga on Fridays, kanga bono togendererete namagazeti totigareti chidakika chinke tosoe ase omoroberio bw'ebwatoke, korende nigo tokogenda na series of event. Rituko ria rero, ense engima, Kenya, gati yabo na orogongo rwa Gusii, mbagenderete gose ngochia kobochengera bare rituko ri'omwana Omoafrika gose International Day of African Child ase tokorigereria amange na ekiagera ng'a no way goika torete abageni ekiagera mbamanyete amange igoro ye rituko eri barasangane intwe Naende batomanyie amange goetera ase egeteseni kia Ndizi TV especially ase omoroberio bwensa kia bono mambia. Igo bono ekiagera twarachenchia ake eroutine buna twagokora botambe, oroberio bwensa ake ogochi gocha amini omoroberio bwebwatoke ogochi gocha ekere koraga chinsa ibere chiemambia ya bono. Igo bono omwanchwa omorigereria tiga nkwariganie bene ase enkwana ye rituko ria rero. Karibu sana ase emtandao Nabo tore buna Ndizi TV News Digital abwo nensemo ya Facebook, Ndi, Ndizi TV News ensemo ya YouTube, SMS number nere iga abwo ase TV yao naende nabo okonyora Sarah Ontita a Facebook egere osangane inche ase enchera y'oboikeranu kegima. Karibu sana beautiful ladies, it's been long time korwa nabatwarire iga ase studio. How are you? Mbuya tore kabisa. Mbuya ore kabisa? Mbuya. Eh, you look beautiful all of you. Asante. Ng'ai mokare gochi rero more very smart iga. Karibu sana anyway. Ah, eigwe enyomba, eigwe Ndizi TV obwansu bwa omogusii. Rero ne rituko ria International Day of African Child. Ekiagerire tosange nainwe. But rende totarasoa ime ase obwakare, ntete torainyorie omwancho omorigereria amarieta aino, nki mogokora, and then ng'ai mwarure mpaka mwaikire iga ase estudio tochakere ase my beautiful woman iga aria na orange eh, orange unajua ni colour iko na mambo mengi sana, ni mtu ako na roho nzuri, achake gototebia amarieta aya tomanye gocha gati gati iga iga, egere tomanye kogenderera omoroberio bwe rituko ria rero. Karibu sana mama. Mbuya mono. Ase ogotwarigania mwamogusii nabakwanire mwensi mbuya more abarigereria mwensi. Ase amarieta ngoroku Mary Momanyi, ngokora egasi naye ekembo gekorokwa International Solidarity Foundation, mbuya mono ase rituko ria rero. Karibu sana Mary Momanyi korwa ase ekeombe kia International Solidarity Foundation, karibu. Asante sana ase amarieta ngorokwa Rosemary Osano, na inche ngokora nekiombe kia International Solidarity Foundation. Mary and Rosemary. Asante sana karibu ase studio bakora nekiombe kia International Solidarity Foundation. Eh, na omonto arakome ng'a International Solidarity Foundation eke ninki maybe omonto oigure for the first time ase eng'encho tokonyora amashabiki abageni abange abange korwa mwagachete we have a lot of fans eh, baratake komanya ng'a International Solidarity Foundation Eke nkiombe ki, naende nki kegokora? International Solidarity Foundation nekiombe getari gie serikali kegokora amang'ana y'obosemi ase Kenya na ase chinse chinde but ase Kenya tore Kisii na Nyamira ase togokora chiproject chia gender based violence tokoelimisha abanto ase oboene bwabo komanya oboene bwabo na komanya ng'a naki ba Bagokonya abande ase okomanya oboene bwabo. Alright. Naboigo Rosemary? Ee naboigo naende obuya omonto okonyora togokora na partners baria bagokora Nyamira na Kisii bono nkotokonya bare gokora egasi eye ko make sure gender based violence twanyarire konye konye ere pi yaani eki naki Alright. ekerenga giaito. Mbuya mono sana. Omwanchi morigereria International Solidarity Foundation kwaigure nigo bagokora emeremo y'ogosemia abanto igoro ng'a naki bagokora chisegi chia nka gose chisegi chia nyomba, naki abang'ina bagwenerete komenya buya nabana babo na abagaka babo so that tokeyie amang'ana ye chisegi, amang'ana y'obotumeki bw'amariogo y'ogotindia, na ebinto binde ebinge, egere tomenye in a free society tobwate omorembe. Eyio anene nere egasi yabo, nero bago champion aiga ase omochie obosongo amo ne county ya Nyamira. Igo bono karibu sana abageni bane ase studio ekero totagete tochake ng'a rituko eri ria International Day of African Child. Eke ninki? Omonto onde nabo arabue ng'a rituko eri International Day of African Child na abanto bande bakare gosherekea inche am not part and parcel of it. Bono toramanya ng'a what is International Day of an African Child? Kera omonto nimaete nabwate different translations, nonya inche nimanyete buna amanyete, nabo tokorachakera Mary alafu tomanye gochia Rosemary. Asanti. International Day of African Child ne rituko rinene rigosherekewa ense engima, na kera ase na kera omonto, na tari bonsi barimanyete rituko eri iga, Yeah, sure. korende ase baria barimanyete goetera chiserikari na na abanto bande na chiorganization, Yeah. ngorisherekea bare rituko eri iga rinene ase okonyora omwana bwa kiafrika. Riachagete korwa Soweto ase eng'encho goetera abana barenge koba abused in Soweto for 1976. Igo rituko eriga nokoinyora chi emechando eria abana baria baeterete ase ense eria noo yachakerete korwa. Ase eng'encho ng'a abana baria mbabwate justice towards education. Ekagera abana abange bagaitwa ase eng'encho barenge gokora demonstrations gose ase okoegerera oboene bwabo, ekagera abana abange bagaitwa. Igo ogochakera abwo, noo yachakerete ng'a ase ogosherekea abana the the rights of the African child, korwa erio egachakera abwo kogocha gocha ase okoinyora mtoto wa kiafrika, na ekagenderera gocha nse even nonye intwe bono iga Kenya togosherekea kera omwaka, na kera omwaka egocha ne etheme yaye ase ogosherekea koinyora abana kera omwaka na koba protect na ko koinyora ng'a we need to protect ase abana ba batoto wa kiafrika. Igo bono ase etheme ya omwaka oyo iga, ere the the rights of the child in the in the digital environment igo nere theme togochia gosherekea gose togosherekea ase rituko ria rero. Yaani ng'a oboene bw'abana ase amang'ana y'ekerero gose esurrounding bono yabeire digital, we are in 21st century torore ng'a ng'aki ekoreng'anigwa riria emiaka y'amaega na bono iga ekero ense egenderete koramokia all round. Igo mbuya mono sana Madam Mary ase okobeka boronge introduction igoro ye rituko eri iga, timanyeti gose Madam Rosemary ebirengererio biao mbiende atano gose is Ah, nabo bire igo igo labda amente, ntete koinyora osome omogano bwa rituko eri, Yes, yes. in South Africa abana mba mbabwate intwe nkoroka racism ase egesongo. Bono nabo okonyora nonye omwana akoenda eclass so long as aye ore omomwamu okobekwa eclass tofauti, Yeah, onye kore omorabu kwabekwa eclass. kende. Yes. Naki abanto bamoete gokora advocacy, bagachaka chicampaign, mpaka bagacha bagaform I think that's the time African Union yabete formed, bagacha baka bagachaka ko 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 korigia rights chia omwana oyo omoafrika. Naende monyore omwana omoafrika bono iga etomire twaita omwana omomura, gose omwana omoiseke. Alright. Bono naki togoteba ase bono iga. Naki ase Kenya specifically mente, Yes. omanyete bono Africa engima tobwate chicountries chinyinge. Yes, Na yes. normally rituko eri rigochengerwa korwa first June mpaka tarehe 30 but specifically toche Kenya ba every year okonyora ekoba launched bono totebe buna bono twatwara chicounty Yes, ekoba yes. launched tarehe tisa alafu yaba celebrated on 16th Yes, echio yes. Kenya that is Alright. national level. Bono buna 2023 origererie omotandao ebagoteba on 9th tarehe tisa eye yarete gose ne Yeah. wiki eria yarete yabete launched in Garissa Okay. alafu rero rero rende being it's a national day ase Kenya abakubwa rende ngo ngo celebrate bare Okay. in Busia bono lakini rende nabo bago celebrate in Busia bagatote begoteba nabo go celebrate in a in a small way so Okay. maybe kere ecounty kere organization kere esukuru nebwate omokakati oye that is why rero nabo okonyora eactivity ere esukuru eactivity ere ecounty eactivity ere ase egete Okay. gocelebrate rituko eri. Alright. Mbuya mono sana ase ogotobeka boronge igoro ye rituko eri ng'a nokoinyora igoro y'obogima bw'abana b'egiaka Kiafrika, nari baeterete mono ase etaoni ya Soweto 1976. Timanyeti ng'a etabauti yarorekanire korwa tochaka gochengera these celebrations koinyora na korigereria obogima bwa abana ab'Afrika korwa erio mpaka bono iga. Nki oratebe esafari naki yabeire ase obogima bwa omwana omoafrika korwa twachagete gochengera rituko eri iga? Maybe your opinion and your observations about the same. Korwa eria yachagete, it was a realization of violations chia many human rights chia abana, ekagera different development partners buna intwe na abande even our partners baria togokora chigasi nabarabwo, bakang'ea gokora ogosomia sensitizations ase ogosomia abanto ase ebinyoro na even from the national level ase okobeka. even laws chi amachiko aria ago protect abana so that every at every level korwa ekenyoro korwa nonye na aba chief nonye na even from family level naki bago protect abana so there have been milestones na gosomia abanto, abanto bono iga goikera bono iga abanto bamanyire oboene bwa abana na rero ntori goteba abana abaiseke na abana abana bonsi ekero togoteba mtoto wa kiafrika Ni na omwana batoto bwati. omomura na omwana omoiseke. Ah, Madam Rosemary, do you agree ng'a bono iga ere eye twekire, both omwana omomura na omwana omoiseke mbabwate the same rights, nkonyora bare the same treatment, ekero koreng'ana chingaki echi na bono iga, gose there is still a gap between a girl child and a boy child? Aa inche ndatebe, nkoaka mbuya mono ase constitution totwate ya 2010, origereria ntobwate Children Act, of which ego protect omwana abe omwana omoiseke abe omwana omomura. But bono bado ntobwate chichallenge, there is still a gap ase omwana omoiseke na omwana omomura, still chicommunity nchire chiamineti omwana omomura nere okoraenda esukuru, omwana omomura nere okorakora gento gete, omwana omoiseke tiga bado ara Ara arabere nka abande mbaro baamineti omwana tiga agoika emiaka gete tabasa koenderera na esukuru omonto obwenerete gosoka, so bado ntobwate that challenge that is why civic organizations chiachire ase ebinyoro, totebe buna gusii go advocate bono igo obe omwana onde bwensi nobwate equal rights chioko chioko make sure onyore na esukuru abana aba bonsi baende esukuru, onye omwana orwarire bonsi baire nyagitari, onyore omwana gatete egento gete bakorere bonsi equally tobasa gotwara discrimination. Alright. Mbuya mono sana omwanchi mono oitemeti ng'a aye ekerengererio kiao nkere ki, ekero oko okoreta ebirengererio biao gocha ase omoroberi bwe rituko riarero gose enkwana togenderete gokwana korwa ase Madam Mary Momanyi amo na Madam Rosemary abwo bagokora na ekeombe gia International Solidarity Foundation koenekia ng'a nkobwatia bare ng'a naki abanto bamenyete mpaka nonya na abana bonsi pi nkorwanerera bare bamanya ng'a babaire obosemia ng'a naki abanto bakomenya. Oigwete bakwanire igoro ye rituko eri iga ndiriachagete ekerenga nkereki, Etheme y'omwaka oyo nkereki eke, naki togenderete gokwanera. Naye nabo ogosha ebirengererio biao gochaka iga ase estudio, goetera ase sms number, eyio ere iga abwo ase TV yao, gose goetera ase enchera ya Facebook, Ndizi TV News Digital, eyio nero Facebook. Timanyeti Madam Mary, as much as togosherekea rituko ri'omwana omwafrika, to me inche buna Sarah Ontita nkorora ndoche ng'a bado ntobwate chigap Koreng'ana ne chikaunti, buna twanyora counties devolution korwa echa, nkonyora ore ng'a abana mbare ororo bachandegete sana. Ekero twarenge nainwe last ntwaroche ng'a mono mono ecounty ya Narok, ecounty ya Elgeyo Marakwet, abana mono abana abanyaroka nigo mbarobwo abana abwo ore omonene in terms ya abana baria ba babwate early pregnancies. Timanyeti ng'a what are some of the challenges up to now chikohinda twarora ng'a abana abanyaroka bado mbatigarete magega ekiagera nabwo bakonyora emechando emenge compared to omwana omomura. Buna gwakwanire noyominto buna ateba ng'a still egap nere ororo ase ogoikerania amagani ya omwana omoiseke na challenges chiria abana bagoetera. Eripoti yasokire yokworokia even the teenage pregnancy ya abana abaiseke, Kisii na Nyamira tore 14 and 11 percent. Echi ne chi percentage chinyinge sana ase abana baria bakonyora amarita mapema. Even ogosarwa kwa abana abaiseke it's still happening, abana ngosarwa bare nonye gusii mbari gwancherana ng'a nko Ntori gosara abana abaiseke okwaroka still nkogendererete igo those are still the gaps chikororokana ase omwana omoiseke ng'a amagani ya abana abaiseke bado taraikerana that is why tore out togokwanera ng'a rights chia abana abaiseke abanto banyare ko ko create safe environment ase okoikerania amageni ya abana abaiseke. Yeah. Alright, as we even celebrate rituko eri iga ria African Child, Madam Rosemary, eri bono nabo moko mogosanga mwensi inyu views chiaino as International Solidarity Foundation more ase existence ase inwe nokorwanerera gokonya na korwa obosemia, what is it that nainwe mwa mwa mwabeire included As you going to celebrate rituko eri iga nainwe mchango wenu ni upi buna International Solidarity Foundation koenekia ng'a this is becoming a success buna togosherekea iga nainwe nabo mogoteba ng'a this is our achievement towards this day. Egento ndatebe buna International Solidarity Foundation specifically ase eproject yaito togokora inche na my colleague Mary, Muungano Gender Forum, tumekita katika mashinani. Ekeene pi twanyarire gotara ebinyoro ase baria twaikire na bado ntogenderete kogenda, I think it's a milestone of which one of the discussion togocha twatwara ntobwate parenting as a topic. Toko make sure abaibori Twabasemiri, twarigirie omonto obwate information obaeresire igoro yo abana naki babwenerete korendwa, abana naki babwenerete ko ko make sure bakinire babe abanto ba maana ase obogima Ase- bwabo. yeah, Bono buna rituko ria rero ndatebe am so proud through ecounty ya Nyamira indiato invitete as International Solidarity Foundation twari tore celebrate nabarobwo being like nkoba Nkobakorera tore egasi ase ecounty yabo, so rituko riare nabo tokogenda tosange na abana be chisukuru baria bagocha ase esukuru eria ba ya Tombe SDA, so nyore ndero inchuo mworore moigwere ebinto abanto bagokora ase ecounty ya Nyamira, so it's a milestone I think ase omwana enyaroka ase omwana omomura Twanyarire gosemia abaibori babo banyare korenda abana babo ase oboronge. Oh, that is to say ng'a ngochi more gosherekea this day around orogongo rwa Gusii. Yes. I didn't know about that but that's good. Inche nabwete nigo iga tware gosherekea alafu tokore. Ah, that is good ngokwanera tore ase obotambake ekero chinsa chire allow ndoche chikare kominyoka okominyoka gweka. Ah, Madam Mary, ah, abana bare very poor in the societies ebe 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 ngarisa, ebe ngwajia, ebe nkwale. Okonyora ng'a na abana abwo mbari koreng'anania amasomo na abana be na abana b'ebanto benyarete. As we celebrate this day, inki eke kegwenerete gokorwa so that tonyore equal because ntwateba from the beginning ng'a igo tore all equal, Oboene na obosibore igo bore equal ase abana bonsi but ebinto mbire okonyora education gap. Nki orakwanere about education gap between the rich and the poor? I thank the government that we have chi counties so that even distribution so that tonyare gotwara equality na equity in terms of even education na distribution of resources egere nonye mbaria bare batari kwenyara kabisa banyare goikera ebinto binde. Na nkoteba maybe goikera rit buna rituko riarere ria digital environment Eyio ne topic engiya eganeirie koirwa mono zaidi even to the government egere banyare korora nonye mbaria batari konyara goikera amang'ana ya amasomo through digital environment naki bakonyara go create some ase obos ase ogosomi nonye na abana goetera digital environment so that nabarabwo baria bakwenyara na naria batari kwenyara nabarabwo naki bagoikera amasomo aywo egere abana bonsi banyare koba ase ekewango ekemo. Na about health, how are we making sure ng'a ngo balance tore because abana abange from trans Sahara buna tomanyete abana ba rogongo rwa Africa, okonyora ng'a nonye malaria, ekero twabwate malaria, international malaria day, nabwate Nixon otenete amang'ana a malaria iga iga ase ecounty ya Kisii. Abancheranete ng'a abana abange bare under 5 years from the trans Saharan and the horn of Africa, Nabwo babwate emechando, abana abange nabo bagokwa, nabo batari ko make it even to nursery schools ase eng'encho bakwengerwa nomochando o malaria. How are we even sure ng'a ekero togochengera this day some milestones in terms of health wise, abana aba naintwe to yaani ntobe ase records ng'a abana korwa ase orongo rwa Africa nabwo bakoba affected na malaria abange, nabo bagosiria abagima goetera malaria, how are we doing in terms of health wise? In terms of health, egento ngocha nateba mbuya mono chinsa chinde, eserekari rende yatemire, that is why tokorora nonya nkoenana bare free immunization, gose abana bonsi abe omotajiri obe omotaka, ko make sure the evaccine chiria abana babwenerete koegwa, nkoegwa bare, ebe nyagitari and at the same time nkorora nkorora ande ngocha bare batoma abanto ebinyoro, baenda ba vaccine ba vaccinate abana. So it is a responsibility ya omoibori nyore kobwata omwana and oikire engaki ya okoegwa a certain vaccination, it is your responsibility obwate o make sure omwana oirwe vaccination. Alafu egento kende ntobwate. Egovernment nebegete NHIF of which ne chimba yachagete na 160 I remember but bamentire bamentire kera mia tano but ngo advocate tore ase okonyara ase agako akagasi karia kagogokora at least twara insurance eywo ine omwana ekere ekero obwate insurance buna omoibori abanto baria bakoba dependants bago na abana bago. So ekero kwatwarire insurance eye ya NHIF include abana bago nabo ekobakonya. And also make sure ekero omwana ogo aigwete bobe, try komoira nyagitari, chinsa chinde nchire okoenda chinyagitari kwanyora it is something you can manage, maybe gose na egetabu kwagora gose 50 bob, kwaigwa ata kama it's a pain killer nabo egokonya omwana oyo in terms of health wise. Naende egento kende obuya chikaunti korwa chicha most of the dispensaries nchire nchire ang'e na ebinyoro biaito. So, ntobasa goteba ati maybe in health wise gwasiuma omwana tiga arware gose takora ki tobasa komoira nyagitari, gose naende kogosinywa siku hizi social media ngokonya ere, rangeria abanto ba media they can air your problem omwana ogo onyore kabwate eshida gete nabo akonyara gokonya. Alright, thank you so very much. Maybe nkomentere nayo, ase ebinto ebi nkoisa korigereria buna akwanire amang'ana ya health nonye na education, Inse korigereria ebinto ebinge bigochakera korwa ase chifamilia. Yes, yes. Go protect abana gose korenda abana egochakera korwa ase efamilia. Onye omwana oigure bobe, ng'o ne eserekari etakeire kogokonya gose na omoibori otakeire komanya ng'a omwana oyo iga natakeire kogenda gose nyagitari, omwana oyo natakeire korwa gose na esukuru. Eserekari nkorwa ere gose ne chinet, abanto abange ng'ai okonyora tokoira chinet, gosonera ase ebi ebiticha noo tokobeka chinet. Igo ebinto ebi iga bionsi pi togokwanera. Bigochakera korwa ase efamiri ng'a ng'aki togo protect abana korwa ase chifamiri. Naki ateba ng'a ekero togocha na mungano, nkorenta tore different topics even nonye na eya parenting buna abaibori korwa nyomba ng'aki tokoba strengthened gose naki tokoba supported ase okonyara korenda abana baito. Alright, thank you so very much mwanche morigereria. I hope ng'a nogendete kobwatia omoroberi oyo bono iga ekero tokonyora erieta gose omoroberi o the day of the African child, International African Child rituko riabo, torore ng'a What are the milestone twairire buna the caregivers, the guardians, parents, government, local authorities towards koenekia ng'a abana mbamenyete buya ase chinsemo ao ao. Speaking on that Madam Mary nkwa mentionie e theme ya omwaka oyo it's about the rights of those children on the digital Environment. environment environment ase tore. Ng'aki bono torakonye omwana naro ore homeless Tabwati inka ase amenyete, tabwati onde okomoa nonye namaigerio aya iga togoteba mbabwati baibori. Okay, nonye mbaria batari homeless gose batari street children, mbaroo batabwati nonye na ase bakorara, bamenyete amatoke ime. You have come across these cases, mwana tabwati anything. How do we help this child erinde toikerane ne theme ya this year? Aro nekeene ng'a twensi ntori same level na tokwanera digital environment Yes, tari yes. bonsi bakonya babwate access to the digital environment. Igo naki tobwate maybe abafadhili abange na nonye na eserikali, eserikali yachagete korenta chilaptop esukuru so that Yes, yes. nonye na abana baria bare into remote areas nabarabwo banyare goikera into the digital space. Iga ase rituko ria rero togokwanera digital environment Neganeiri tosomie abanto gose abana banyare komanya ng'a obuya bwa digital environment mborobi gochia ase abana, na obobe bochi obobe bwa digital environment mborobi bore bokoba associated na abana. Thank you so very much. I, I, I hope ng'a ekero mogoika eground you insist on this. Naende teba ng'a we are speaking on that ground so that we finish we go from there. Let us follow up torore ng'a ebinto ebi bigokwana on this ceremonies ngochi bire biaba implemented fully buna ebwenerete. Madam Rosemary, how is FGM affecting a girl child, African girl child, neba tari gusioka East Africa mbaro bagokora that thing buna madam ateba, how is this affecting girl children? FGM, origererie buya buya, kare kare ebarenge gosara omwana oikire emiaka kumi na nane gochia igoro, so kwaba prepared bono kwabeire omonto omonene nabo ogosoka. Naende moinyore chimilestone twakire kare mosubati kabisa kabisa tagachire esukuru. Agakiniri gomanya koruga omanya gokora ebinto bia nyomba, oba ready gochia go- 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 gochaka enyomo, gose koba omokungu. Lakini bono iga. Ebinto biachenchire lakini bado ntobwate FGM specifically tiga ntebe Kisii na Nyamira Yes. okoba. Abanto naende mbateti goteba kene like Yeah, FGM they don't speak negendererete but the fact remains abana mbagendererete gosarwa. The challenge okonyoraa togotwara, inyora ekere gwasarire omwana oyo mentally omanyete kwamotebia bono kwabeire omonto omonene. Yes. That is why okonyora riria bono gwatebire inyora ki omanyete bono buna gwasarire tobasa kobehave buna omosubati omonene kaba egento gete buna omwana kwarokia obwate emiaka kumi na moja emiaka ikomi, kwamotebia bono gochakera ero Kanya gobehave buna Rosemary abeire omonto omonene. Yes. Bono omanyete buna omwana agobehave omonto omonene enchera nere agobehave na omwana nenchera agobehave. Bono kwanyora, omwana oyo ochakire gotwara even early premarital sex, twarire gotwara relationship, at the end of the day twanyara twang'eire gotwara teen pregnancies. And and again omwana oyo nachie koba obeire morito, definitely chi. Pro eprocess ya pregnancy nebwate challenges chiaye kwanyora omwana oyo nonye in terms of nutrition, in terms of noe health ki okonyora omwana otari konyora binto bionsi pi biri biganeiri. So school drop out nere Yes, iga abwo, chinyinge, yeah. isolation nere abwo, discrimination nere abwo, ebinto ebinge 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 through FGM bikogera omwana oyo enyaroka tagenderera ase obogima bwaye. It is true FGM haijafika mwisho. Nigo twatagete toyekore by the way endoto yarenge ya the former president Uhuru Kenyatta by 2022 tugekwa tume tu hiyo imekuwa the thing of the past but now it's the beginning because these things are there. Madam Mary how do we even make sure ng'a ngokora tore this FGM so that ekero mogocha gocha studio in the future twanyora ng'a we are speaking about something else ng'a togokora to lose that notion ng'a ng'a omwana egesagane Onye tararogoywe negesagane. So abanto mbare ororo they still do that thing up to now. How we making sure ng'a ngokora tore gento eke once and for all? FGM bado nere ororo, negasi twakorire, chiripoti chiaorokire chigosoka ng'a tore at 100% abanto komanya obobe bw'ogosarwa kwa abana abaiseke. Na ekero abanto bamanyire, inki bono togokora next? Ntogenderete kobasomi so that people banyare gokora the next step yogotiga. Omanyete ekero kwamanyire na gotiga is a different thing. Igo ntogenderete kobaa skills even nonye na abana gosomigwa bamanye ng'a ng'aki buna nonye mbarabwo bakonyara gokana ekero omoibori akobanga ng'a gose ngochia are komosara ng'aki akonyara gokana gose naki akonyara koripoti gekogera abana abagaka na abamura na aba emiaka yonsi. Ecommunity yonsi pi yamanyire obobe bw'ogosara omwana omoiseke. Igo nto enogo ntori gotiga kobasomia ng'a ase eng'encho bamanyire, na okobaa life skills ng'aki bago take the next step yogochia gotiga bono. No nonye na oko involve eserikali nabarabwo banyare gochukua kuchukua hatua. Kero chi ogosara kwa abana abaiseke kogendererete, ng'aki eserikali naki gochakera even the chiefs naki bakoira next step ase oko. Ase okobwata gose ase oko Baria bakobuna richiko. Yeah, baria bakobuna richiko ng'a nki yeah, they face the law ng'a naki nabarabwo bakoira the law because ntobwate cases chinge chikoba reported but nachirochio chiasirera ase ebinyoro gose within nchiri koenda atambe. Do we have even one case mwa followed up and huyo mtu amechukuliwa hatua so that akae funzo ama zote zinaishia hapa hapa buna tomanyete this is Kenya. Ah, maybe aise tingoteba directly but buna aise gose twanyorire onde but through our partner I remember some years back Yeah. mbanyare mbanyarete go identify omosubati gete onya orenge Gosara abana baye chinyaroka but through the process timanyeti ekesi ekio kierire but we thank God riria abanto bagocha ase chiforum chiaito abanto mbaro bang'aire gotiga abanto mbaro ba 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 baanchire goteba nyagete ngokora are at least through also omongano twanyare gotebia abana abanto ba ekenyoro through that confidence na omogambi obo so siku hizi nabo okonyora kende gionsi nakeba omonto gete otagete gosarwa nabo okonyora akoripoti ase omogambi. Yeah. And also we've taken an initiative maybe through our partners baria bagokora issues to do with FGM, mbabwate school based activities Yeah. bono every holiday nkonyora bare bakoira abana chinyaroka inke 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 babasomi igoro ya FGM. Bono na abanyana abana aba babwenerete gosarwa mbabwate information Yeah. and in case otake komosara nabo akogotentete gokoreport Oh, and it okay. is a plus for us I Alright. think konya Yeah, koreduce that's a ere plus. noteraera kabisa. Yeah we agree ng'a it is coming down buna mogosoka iga partners buna inwe International Solidarity Foundation kweneke buna muna spread ye ujumbe abanto rende bamanye the badness yogoikerania egekorwa ekio naende basike abana banyaroka naende basike abana bonsi barendwe bakine buya ki afya. Aa tiga ndaomwanche omorierere ribaga aratotebie ekerengererio kiaye gose atotebie ng'a nkai atorigereretie Oranyore ng'a nintwe tweka tokona gokwana igaa, eyio etabe boronge. Nindoche Charles Lwanga Ogato, mbaria bakorika goetera Facebook Ndizi TV News Digital agoteba ng'a korwa Keng'uso niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka agoteba hatoki hata kidogo na kanyaga kubwa kubwa hadi mwisho mapema mbuya nabo bare na Iron Lady Kwamboka, Raphael Misuko na Jacqueline Kwamboka. Deno Dennis, morning, watching live from Jogoo, am following keenly asante. Claudia Nyakezi, morning, tuned in, have a wonderful day. Um, Evangelist Martha Pauline agoteba kuna mtoto wa dadangu alienda Saudia na akaacha mtoto wake, mtoto ako 10 years but mtoto kumbe aendi shule so dadangu ajanilipia niende okay ajanilipia niende ku, kuchukua mtoto vile nilifika kujua huyo mtoto kuchukua huyo mtoto wakakataa ilibidi niende ofisi ya watoto but sijapata haki ya mtoto ono omwana omosike omwabo ore 10 years otakari koenda esukuru ekero achete komoyia achia komoira esukuru buna moisike omwabo rende Bakaanga komoa omwana ochire obisio ya abana, taranyora usaidizi wowote, hajapata haki. Agoteba anaomba wageni mumsaidie vile anaeza kupata huyo mtoto aende shule. Ah, maybe ng'i ng'iranerie, buna twateba richiko ria Kenya ngoteba rire kera omwana anya- anya- anyo- Right to anyore education. right to education. Bono egento orakore buna buna aye omonto ore interested ngogosorora omoga omogambi bw'ekenyoro eke mbaire authority yoko make sure omwana onde bwensi ore ekenyoro otari kogenda esukuru omogambi nabo akogo nabo akogokonya. Kegosinya nabo okogenda oripoti Ase polisi, nyore nekesi nabo gekoirwa ase kotini, na koti nabo ekonyara kogokonya omwana oyio oike gokonywa. But in terms of koira omwana adoption process ntanyare koeresa omonto oranyare koeresa na omowakili, pia itakuwa ngumu otebe bono otete koegwa omwana iga kegima, that is why go just go to the reporting authorities nabo bagokoelekeza. Onyare gwachete ase children Office. office. Watakuelekeza, mbamaete naki bakobwata omwana oyio ogenda esukuru. So tobasa korosa tara chiofisi echio especially chakera omogambi. By the way the mandate of omogambi omo assistant chief tobasa koignore omogambi nabo agokonya koruseria omwana oyio, omwana oyio aike kwenda esukuru. Oko nokounereria omwana by the way, 10 years no going to school. Timanyeti you have something about that ama tuendelee? Tindi komenta goetania buna natebire, but koirana back to the theme ya rero ya digital space, nabo akonyara ko use even the media ko highlight the story. Twarorire chistory chinyinge chikoba highlighted na abanto banyara konyora obokonyi. Igo nokomosaba ng'a nabo akoenda to the next step yokorigia media enyare ko highlight the story egere omwana oyio anyare koba kagokonya. Alright. Retired Justus Ogechi Nyanchonori agoteba well representing korwa Nyanchonari CBD am in following Mokonzi Cyrus Maobe agoteba korwa Nyangoso tobabwatetie buya basubati asante Yuni yule moja korwa diaspora and agontebia ng'a salimia Rosemary Osano mwambie nimemsalimia Yakorwa Yuni yule Nimesalimika. moja ishabiki rieto sana team diaspora team apana Nimesalimika sana Winnie. Asante. Honorable Julius Omosomba agoteba as usual present from Amakara Settlement Scheme Nyamira County, currently at Keroka Technical Training Institute following. Abarobwo mbagendererete kobwatia ase omoroberi biro biaito bikominyoka we almost have 9 minutes to go. Ndoche Evelyn Bikora agoteba wow ladies you look amazing welcome to the show you are really articulating issues vizuri sana I wish you well as you even go and celebrate this international day of an African child. Asante sana. Evelyn Bikoro nindoche iga Samson Oroswa agoteba good morning beautiful women asante sana kwa kukuja kwa studio kwa kuongelelea siku ya leo tunashukuru sana kama wazee hatukuwa hata tunaikumbuka asante sana mbuya mono sana Samson Oroswa nindoche Lydia Nyaboke korwa chinsemo chia Tabaka agoteba I am in following lovely. Mbuya mono sana. Narorire na Lydia, Lydia nere korwa chinsemo chia Nyamarambe agoteba ako ndani ya show. Asante sana ase okorika chiujumbe chiaino na kobwatia egepindi. Alafu Yuni yule mmoja agoteba ng'a mwambie ni Eunice Torori tulisoma na yeye Nyamage Primary. Alright, ontebire nkoinyori akorokwa Eunice Torori eh, mlisoma na yeye Nyamage Primary School. Asante sana Yuni yule mmoja amesikia na tunaendelea kusonga mbele. Igo tome ekerengererio kiao ningesome ekero togenderete nomorobori bwe rituko ria rero. International Day of an African Child. Eh, iga iga ase orongo rwa Gusii mwa mention ng'a gokorekana ere eh, Tombe. Why Tombe? Why not Kisii? Why not Gusii Stadium? Buna oyominto ateba ng'a chikaunti chigokora partners na even individuals bakobanga ng'aki bagokora emeroberi yabo, noyo noyokonyara nabo agokora kulingana na elevel yaye akonyara gosherekea ase rituko eri iga. Nonye nkorwa nyomba omwao nabo ogosherekea bado rituko ria omwana mtoto wa kiafrika. Iga ase rituko ria rero ribangire Nyamira Tom Base Day Primary, ribangire korwa Nyamira County na chipartners baria bagokora Nyamira bakarigereria ng'a ng'ai togocha ase ere ase are central place ase ogosherekea rituko eri iga. Yeah. Alright, naende naro otebire ng'a salimia Okay, hi Ndizi, salimia Rosie, tulisoma naye Itibo Girls. Endelea hivyo, I'm happy. Ni Ruth Mwevi. Guys, ulisoma na watu wengi wanakufollow. This is good. Wakati marafiki wanakufuatilia kwa kipindi. Asante. Igabu Tombe, which are some of the partners bagocha ororo? Who do we expect gochia koba gari? Ning'o ogwenerete gocha? Is it only partners? Mbanto baina gani bagocha ase omoyega bwe rituko ria rero? Okay, ase rituko ria rero ase Tombe SDA Primary tobwate partners abange chisukuru aba representatives korwa chisukuru abana nkorwa bare chisukuru chi surrounding echio county government officials specifically department of gender noo bakare civil societies chi organization chiria chire Nyamira including our partner Manga Heart they will be present and a community actually it's a, an open forum ande bonsi nabo bagocha attend aigwe nki abana ba actually ne rituko ria abana so abana mbakare ororo it is us to listen to the kids what they have for us. Okay. Iga everyone is welcome. Abe korwa South Mugirango, abe korwa Machoge seito. Everybody is well, even me. Even you, you are Karibu welcome. sana. Brighton. Asante sana ndoche. Shalom, Reverend Alfred Kondo. Agoteba program, eprogram nengiya kegima seseniwa ase okonyora rituko eri iga. Mbuya mono sana Reverend Alfred Kondo ase ekerengererio kiao. Ah, Madam Mary, ah, ntobwate kere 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 institution nebwate vision, a mission, ero mwa nomobwate etheme. Do we have a vision ye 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 ya ya this day, vision ye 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 program eye egokorekana rituko ria rero ase amang'ana ya International Day of African Child? Do we have a vision or a mission egento gekobara egere mwama ku organize this yearly celebrations? I think togocha amo buna partners baria bago protect the rights of the children egere twacha twa form a partnership buna rero partners aba iga mention bagocha ororo rero mbari babwate interest ya abana twacha twabekana amo twa celebrate rituko eri iga ria rero buna intwe togo protect the children and women ase ogo create the safe environment for them for them to live and enjoy their rights. Na baria bande babwate different mission ase ogo protect the children, twacha twabekana amo, egere twasherekea ase rituko eri iga, to bring joint efforts, egere nari omanyete ekero ogosherekea aye bweka, evoice yago nabo erabe terorokana, but ekero mogocha amo with buna tebe eserekari mbakare ororo, CSOs mbare ororo, nonye na abanyakenyoro mbare ororo from the leaders, egere twacha twabekana amo, nonye riria togopush eteam, egere yanyara koigwekana mono, yanyara gotwara chinguru. Thank you so very much. Nimanyete ekere egeikaro gose omoyega buna oyo iga okoba mogochi korora otarire abana, abana banyaroka mbare ororo kwa wingi, abamura mbare ororo. So waka, tuna, kuna msemo inasema mgeni akikuja mwenyeji anafanya nini? Anapona. So do we have some goodies tokoirera abana aba for example omwana omonyaroka bono iga ase toikeire indoche chifoundation chinyinge abanto bachakire gokonya omwana omonyaroka in terms of bad sanitary towels ase eng'encho naki egetango ekenene okonyora ng'a no bono no morende monyore ng'a abana bande mbacheti just because iga akare ka takonyara goika hana sanitary towels. Do we have some goodies tokoirera abana aba iga Gose tokande kobakwanera toba motivate and we finish just like that. Okay, normally the event tokomanya ing'ocha. Yeah, okay. Rituko eri tokomanya ing'ocha nkiareta. Like I can give an example last year, omwana naro through this day, omwana naro identified neighbor yaye naro oetire amatemu, omwana omomura, Yes. lakini taraenda sukuru due to lack of school fees, but rituko erio omwana nabo achete agatenena Ase CDF ye constituency yo chairman arenge, Yeah. you can imagine through that day omwana one nabo akonyete omwana onde aka- akairwa esukuru with immediate effect. Yes, sure. Abanto mbaro bachete ororo bagateba omwana gete obwate eshida gete nabo nkomokonya. So rituko erio, we can't say specifically ebinto gete bire lakini trust me even information rituko erio okonyora, nabo okonyora gwakonyire onde kabere. Gose nabo ogocha oigwe nki abana bagoteba. Specifically buna bono iga, nabo okobuga nomaete omwana ogo kabisa, lakini rituko erio acha agotebia omaete daddy mummy ama the Yeah. community momanyeti. Okay. That is why omaete actually this theme ase toikire ebinto ngonya gochenchia bire. Yeah. Sahi ng'inyorete twabwate chisimi twakabatire siku hizi they are maybe next time Yeah. tori gocha gotwara simu ogocha gotwara Yeah, ata that's earphones true. kwanya Eh, gokwana kwanya kwanya gokwana. gokwana, yeah. So things are changing and the fact remains abana bamaete gotumeka chisimi abana bamaete gotumeka chilaptop bono buna omoibori rituko nabo orache otebe omwana bao kumbe amanyete gokora egento gete ase omotandao, Yeah. nabo orache o notice rituko erio omwana one nabwate etalent gete omonto gete omororire omokonyire. So as parents make sure nonya togokwanera igoro ya digital environment, make sure manya omwana ogo inki agokora ase ebinto ebi tokoroka chisimi, ebinto ebi tokoroka chilaptop, and especially if you possible nyara ko go through the history ye esimi yago kore inki omwana ogo agakora. So Okay. through that even learning it are some of the goodies you can Okay. you can be able to get during this day. Mm. You can add something, ma'am. Okwanire amange but programs chiaito chire ongoing tari rero rioka. Igo rero eri rire rituko rinene ase ogosherekea, Yeah. ogocha gotenga na ogosherekea even to show the talent through the digital environment. Yeah. Igo maybe nabo torabe ntotwara goodies but ntwabwate chiprogram igoro gochia maambia na maambia ende ntobwate chiprograms Alright, that sure. chire ongoing. Thank you. Gwatebire ogotenga, by the way buna togokora koruga iga, togosoa eshow tokoranyegera ase nini iga, so tukimaliza nabo tokonyegera nainwe ase nimochakere aria rende, Nabo igo. momanye gosoka. Ekero togochia gokorera Madam Mary, do we have so many things togosherehekea rero, gose mogosherekea tu shingo upande kuna vitu mingi sana hazijafanywa ama mogosherekea ng'a at least twaikire somewhere toge keep this track We are direct, we are heading to the right direction. Ntwakwana ng'a ase twachakerete korwa kare, na ase togendererete, na ase toikeire, estep nere oro twamekire, igo milestones togosherekea ase rituko ria rero, naki twateba ng'a partners baria bande bagocha nabarabwo, batebe nki bakorire ase goikera rero egere tonyare gosherekea ase ogo achieve the protection of the children. Okay. Anything else ma'am before we close up? Inche egento ndatebe ndagokere gochengera rituko eri ria rero, personally tiga ng'eire kama an African child, ekiagera ng'inyore obogima obonto tu ekero ogokina mpaka bono iga tuna steps ase obogima tweteire, and again egento nda celebrate omanyete bono toirwe eplatform kera omwaka Yes, ya yes. okoea out ng'ai toikire, inki tobwenerete gokora, so those are some of the milestones twa tokonyara go celebrate buna intwe Abafrika. I'm so happy bono iga egento ngo celebrate abana ba chinyaroka buna bakonya gokina abana abamura buna bakonya gokina mambia na mambia ere these are our leaders so that those are some of the milestone Yes, tokonya yes. kobeka kera omwaka to engage ng'a tore buna Abafrika in terms of leadership, in terms of innovation, in Yes. terms of education wise, we are we are a step ahead. Alright, ah, natokwana ntogokora about this day. Amange abanto tiga togende tombe. Tombe iga ere ase county ya Nyamira, Yeah. isn't it? Yes. Ah, twende toumerane ororo so that we share a lot a lot. Ase eng'encho tochake bono iga tutatoka hapa saa tisa na nusu. Sure. Na tutamaliza kila kitu. We are an, we are African child. No inche rero notoroche nabo Ko nateba ng'a kiafrika kweli. Wacha niwakilishe nimewawakilisha. Asante. Ah, ng'ogokwania in one minute naye ngokwanda ng'ogokwania in one minute tomanye gotena moratengana inche for 2 3 minutes alafu manye koenda. Ah, tiga nkwanie abarigereria bonsi baria batorigereretie Alright. Ase okoba kera mbuya mono ase ogofollow program ya rero na kobasaba ng'a keri kwaigwa rero genda osomie oyonde na chaka go protect abana kobaa go create environment ere digitally relevant gochia ase abana. Okay. Iga ase rituko ria rero chaka gosherekea omwana buna akorwa esukuru rero sherekea omwana oo rero nyomba na komogokia ng'a ajifurahishe kuwa mtoto wa kiafrika. Alright, asante. Greetings. Ah, nainche komenta ng'abanto ndakwane ah, our viewers nkobakera mbuya mono ase okoira chingaki gototegerera na ko goto appreciate alafu bache efamily chiaito ase chire kobatebia mbuya mono mosesenigwe na abanto bonsi pi mwamogusie nabakwanire. Asante sana mwanchi murigereria. Ah, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, kwa sababu hatuna budi bali kumalizia hapo nokwigana waitu ng'a umejifundisha machache. Sio lazima ujifundishe mengi, moja peke yake nabo ekogokonya ase obogima bwao as even togo celebrate rituko eri iga ria the African Child gose International Day of African Child ekero twarenge na Madam Mary Momanyi na Madam Rose, Rosemary Osano abwo bakorwa ase ekeombe kia International Solidarity Foundation ase bagokora amang'ana amange na tunawavulia kofia kwa kazi nzuri sana zidi kubarikiwa ase eng'encho tari banto bonsi baranyare gokora whatever you are doing inataka mtu ako na roho ngumu sana ya kuvumilia mengi. Inche nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita oyominto Brighton Makori tunarudi naye in a short while but buna nago promise lazima torarora moves chiabo nke igo riria bagochia gokora tombe so that tomanye korora ng'a eh wanaweza ama hawawezi. Igo bono twende ase ensemo ende studio tujipange tukirudi ni free Friday edition. Tobese gosuka ere Ndizi TV obwansu bw'omogusii. Thank you so much. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.